Sve Bog. Idemo, gol. Evo ga. Ajde! Tako je, to je opet. Opet! Idemo. Sad. Evo ga. Ajde! Odmah. Mi smo dečki ke pijemo, stoječki pijemo na X. Rekli smo ne damo Vardex. Mogu nam promeniti ime, ali nema smisla koje god bilo. Ljubav je osim će te nositi do nove pobjede. Evo ga! Ne! Offside! Hoćemo pobjedu! Hoćemo pobjedu! Nemoj nabacivati, na koga nabacivaš? Pa mora on k njemu ići. Kak da ne, kam se on ima s centra maka? Ajde! Isuse.